أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufti Sarkani. Aziya de asé 14 tarík, 11 mac, 2025. Arkanor mazé military de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé hátiyar ókkol, dhoilla bodhoilla saman ókkol añçar de hén thaimor mazé de asé Mog bagi ókkolor moot ókkol óiye de, Mog bagi ókkol só zon foijjonto moijjé de hínor kessú hóbor loi onorar muúntu házir óiyi. Te hás gorí de asé zibá Bormar mazé NUG asé, PDF asé, híba loiyaré de asé miliyaré Bormar military de asé hótom goríbo, Bormar military de asé dóngco gorí félaibo hoiyé de hínor kessú hóbor loi onorar muúntu házir óiyi. Aró de asé Bangladecór border elakar mazé de asé Mog bagi ókkololla Bormar mazé dhoilla bodhoilla saman ókkol, háiddo ókkol gola de hínoré de asé Bangladec sorkarottún dóri félaiye, aró de asé Bangladec sorkaror torfottún hoiyé de hondilla hondilla bondó gorí dibo, hén hoiyaré kessú hoódde dahá zar, hínor babote kessú hotá hoiyum. Aró de asé Arkanor mazé de asé din bodin de asé Rohingya mujahidin ókkolor party ókkole, zin Mog bagi ókkol asé, musolmanor ducmon ókkol asé, hínoré de asé din bodin de asé hótom goródde, din bodin de asé marar mazé asé de, Arkanor mazé de asé Islamoré kayem goríbolla buliyaré, maa boinaindor bodola loibolla buliyaré Arkanor mazé mujahidin ókkole haz goródde hínor babote onorar kessú hotá hoiyum. Toi de asé, aró de asé military torfottún yar age dhoilla bodhoilla zaga ókkol de asé bagi party ókkole loi félai. Ar ekbar de asé military torfottún de asé bagi party ókkol hínoré mariyaré de asé wafes loi félai de héndilla kessú zagaré de asé. Ar ekbar de asé bagi party ókkole loibolla hámla ókkol loibolla beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér hoódde hínor babote kessú onorare hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé military torfottún de asé, ottún de asé, háwai hámla goríyaré Mog bagi ókkolor uore dhoilla bodhoilla bagi party ókkolor uore beca beci hámla ókkol solar Arkanor bútore. Tarfore de asé hínor duara Mog bagi ókkole de asé dhoilla bodhoilla bum ókkol, main ókkol de asé gañraiye. Hínor mazé de asé ar ekbar za mazé de asé Mog bagi ókkol hínor mazé foriyaré tinnó bum foriyaré de asé só zon foijjonto Mog bagi ókkol mora giyé hén hoiyaré zana giyé de dahá zar. Aró de asé military torfottún hoódde hondilla hondilla dhoilla bodhoilla zagar mazé zeto mazé otte háwai hámla ókkol solar military, ítara de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé lamattún hámla solai no fare fán zin Mog bagi asé híne de asé bum ókkol, main ókkol buá gora félaiye, hínor mazé de asé tarár gín tará foijjé hén hoiyaré. Aró Mog bagir torfottún hoódde hondilla hén hoilé zin military asé híne de asé dhoilla bodhoilla hámla ókkol solanor zoriya de asé dhoilla bodhoilla zaga zaga de asé bum buá félaiye. Toi Mog bagi ókkol ar bagi party ókkol de asé Arkanor mazé Bormar bútore tái no fare fán buliyaré. Hás gorí de asé Mog bagir media kessú kessú leké de hondilla hén hoilé zin military ókkol asé híne ottún de asé háwai hámla ókkol gorér, ar de asé lamattún de asé beca beci bum ókkol buá gora félaiye. Tinnó bum fúçonor zoriya de asé só zon foijjonto Mog bagi mora giyé hén hoiyaré leké de dahá zar Mogor mediattún. Hás gorí de asé military torfottún yar age hoiyé de asé zetodin foijjonto bagi party ókkol de asé Arkanottún Bormattún zate niyalai no fare hetodin foijjonto háwai hámla ókkol ar de asé boro boro hámla ókkol de asé zin bagi party ókkol asé hínor uore hámla ókkol solaibo hén hoiyé de onora fúinno. Hás gorí de asé din bodin de asé military ókkolor loraire barar, din bodin de asé maramarir barar de dahá zar. Aró dhoilla bodhoilla zin Arkanor mazé bagi party ókkol asé híniyo de asé dóile military mukabela goríbolla buliyaré, military loiyaré de asé lorai goríbolla buliyaré fottí uggwá party toiyar de héndilla dahá zar. Aró de asé Mongdu Busidong Rasidong mazé de asé din bodin de asé Arkanor mujahidin ókkole de asé, musolmanor mujahidin ókkole de asé, kafer ókkolore de asé din bodin maredde. Ar de asé fottí ekkán dinor mazé de asé maribo buli hoiyaré mujahidinor torfottún hoódde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé zetuwa mukabela goijjé, yáñtte goto macor ek mac foijjonto de asé lagatar mazé dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé thaime thaime de asé Mog bagi ókkolore maijjé. Yaiyo sámottún ziyán din asé, musolman ókkolore zodi forok goródde óile, musolman ókkolore zodi dórmore forok gorí ar zodi zulum goródde óile Mog bagi ókkole, Mog bagir uore de asé dinottí dine de asé zobordos hámla ókkol solai zaibo buli hoiyaré ARSAr mujahidinor torfottún hoódde dahá zar. Aró de asé Rohingya koumor dhoilla bodhoilla group ókkol de asé Arkanor mazé goliyaré nizor Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor maa boinaindor zulum goijjé de hínor bodola loibolla buliyaré beca beci mehénnot mujahid ókkol gorér. Onora zodi sóiyi sóiyi goródde óile zin Rohingya koumor party ókkol asó, Allar waste onora zodi Allaré razi goríbolla zodi, Allaré razi goríbolla zodi nizor maa boinaindor bodola loibolla zodi soódde óile, nizor hókore zodi nizor átor mazé ainto soódde óile, onora ettefak óiyaré ARSAr mujahidine zendilla gorí zong gorér, ARSAr báiyainde zendilla gorí Arkanor mazé lorai gorér, héndilla gorí goródde óile, incállah añárar Arkan zoldi te zoldi añárar átor mazé aibo. Toi hás gorí de asé aró din bodin de asé Bangladec sorkare de asé border de asé beca beci sokto gorí féladde, beca beci kothin gorí féladde, híyanor zoriya de asé Mog bagi ókkolottún de asé solafira goittí, Mog bagi ókkolottún de asé háiddo ókkol loiyaré beca beci musibotot fori zaibe, tokolifot fori zaibe, hén hoiyaré kessú báiyainde hoódde dahá zar. Héndilla goródde óile alhamdulillah Mog bagi ókkolore duk diya foredde. Zin musolman así añára bekkún bái bái, إنما المؤمنون إخوة. Añára zedún musolman así bekkún bái bái. Añára bái bái zodi boni no faridde óile hono hálot mazé añára duniyair mazé kamiyab no óiyum. Añárattú ettefak ettehad óiyaré fura duniyar musolmanor Musolmanor musolmanottú support gora foribó, fura duniyar musolmanor musolmanottú modot gora foribó. Hás gorí ziyán Bangladec asé, ziyán Bangladecor sorkar asé, añárar koumoré alhamdulillah beca beci modot goijjé, beca beci sahara diyé. Aij foijjonto Bangladecor zobinor uore añárar Rohingya koum 10-15 lak foijjonto Rohingya koume bosobas gorér. Alhamdulillah, din Islamoré cúndor gorí cíkkito gorí faribálla yó mouka diyé. Ar de asé duniyabi cíkibálla yó de asé mouka diyé, Bangladec sorkaroré cúkuriya. Ar de asé Bangladecor estániyo manúic zin asé, añárar Rohingya koumoré sahara diyé de hínolla buliyaré, onorálla buliyaré, Allar hañsé beca beci añára dua gorí sob somoi. Hás gorí de asé, añára yó dinottú dine, zoldittú zoldi, añárar Arkanor mazé, añárar wotonor mazé, añárar decor mazé zoldittú zoldi zaibálla sair. Hás gorí de asé Bangladecor koume, Bangladecor musolman zin asó, añárar Rohingya koumoré homse hom support gorí no faille, añárar Rohingya koumoré de asé ettefak óibolla, ettehad óibolla de asé, onorá ze zeddúr faro heddúr buzáibolla cesta goríba. Onorá decor mazé aiccí, mojbur óiyi aiccí, Allar nobi zendilla niki Mokkattú Modina hijrot goijjé, añára yó de asé Arkanottú de asé Bangladecor mazé hijrot goijjí de, cúdu musolman dec, musolman country hén hoiyaré. Hás gorí de asé añárar koumolla dua goríba, zendilla niki añárar decor mazé añára zoldittú zoldi zai fari. Hás gorí de asé aró Bangladecor mazé Rohingya kemor mazé hókkani ulamaye keramor torfóttun beca beci de asé boyan ókkol, beca beci de asé talim ókkol goródde dehá zar koumoré, zin zoutuk ókkol asé hínor bondo goríbolla buliyaré, ziyán niki añárar woton Arkan asé híyanor mazé de asé Rohingyar nojuwan ókkol, zeto dóronor manúic ókkol asé, héto dóronor maincé de asé Arkanor mazé zaiyaré jihad gorí faribálla buliyaré, ar de asé Arkanor mazé ehón mujahidin ókkole zendilla gorí jihad gorér, hítararé sáñt diyaré, hítararé modot goríyaré de asé jihad goríbolla buliyaré, hókkani ulamaye keramor torfóttun de asé hoódde dehá zar. Din bodin de asé añárar Rohingya koumor maa boin de asé beporda beháyi mazé zargói hínoré bondo goríbolla de asé beca beci mehénnot mujahada ókkol gorér ulamaye keram ókkole. Hás gorí de asé zin murubbi keram ókkol asó, onorar fuain endilla boanile zoutuk no loiba Allar waste, zoutukor zoriya dalal ókkolor átor mazé, dhahait ókkolor átor mazé, bidinir átor mazé, añárar maa boin de asé beca beci zulumor mazé asé. Onora zodi zoutukoré bondo goijjó de óile 100-or mazé de asé 80% añárar koumor maa boinor izzot basi faribó buli añára aca gorí. Hás gorí de asé onora zin Bangladecottún báiyain ókkol, boinain ókkol dhoilla bodhoilla decor mazé onora aibólla soódde asó, aibólla niyot goijjó de asó, Allar waste no aifélle behétor óibo. Onora zendilla ahásan, onora zendilla cúbida mone gorór bidecóre, héndilla cúbida no. Iín de asé lothori maijjó hén maa bola. Allah hefazot gorouk añárar koumoré de asé fottíkkán musibotottún. Ar de asé Arkanor mazé zin mujahid ókkol Rohingyar hókolla buliyaré, Rohingyar raitolla buliyaré ham goródde asé, Allah pake yá tarare zendilla zita muúntun de asé sármettún aró héndilla mozbutor sáñte, aró de asé imanor sáñte zitaiyaré rakkán fottík zone dua goríyum. Hás gorí de asé dhoilla bodhoilla decottún de asé mujahidin ókkoloré zin support goródde asó, Allaré razi goríbolla buliyaré, honikore deháibar niyote no, ekhalasor sáñte zin Allaré razi goríbolla buliyaré mujahid ókkoloré modot goródde asó, onorar modotoré Allaye kobul gorouk. Onora de asé akérator mazé de asé hínor fol faiba, zin modot goródde hínor. Hás gorí de asé din bodin de asé, zin dhoilla bodhoilla gurufar báin diyo, Arkanor mazé lamiyaré de asé mujahid ókkolor fúañti de asé zuk dibolla saát de héndilla asé. Hás gorí de asé onora nizor ektelaforé de asé mithai diyaré, onora ektelaforé mithai diyaré bái bái boniyaré ettefak óiyaré de asé fura Rohingya koumolla onora ham goríba buli añára aca gorí, onoralla Allar hañsé sob somoi dua gorí. Allah pake añára fottík zonoré yó, onoraré yó, zedún Arkanor mozlum musolman dhoilla bodhoilla decor mazé así, Arkanor mazé táki baade yó jihad no gorí de así, hínoré Allah pake fottík zonoré jihador moidanot zaiyaré de asé, jihador moidanot zaiyaré de asé, nizor maa boinor hókolla lorai gorí faribólla, nizor Arkanor mazé Islamoré kayem gorí faribólla, mosjid madarasa ókkoloré de asé abar bolond goríyaré kúli faribólla, Allah pake añára fottík zonoré de asé kobul gorouk. Añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.